Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef uselɣmay ajdid i d-tewwi terbaɛt n la JSK, Mass Milud Ḥemdi, ur wwiḍent ara 24 tsaɛtin mbeɛd imi i tserreḥ i Ɛebdelqader Ɛemrani, akken teẓram nexdem-awen-id la vidéo ɣef wayakini. Donc, ad yaweḍ Milud Ḥemdi, ass-agi tenna-d la JSK trekruti-t-id, mebla ma tedker-d i wacḥal, i useggas, neɣ i 6 cchur, neɣ i ɛamayen, ur d-précise ara. Tenna-d kan ad d-yeddu yid-s, amek i s-qqaren, un préparateur physique, Kamal Buǧennan, neɣ ad d-yeddu yid-s, neɣ trekruti-d un préparateur physique ɣer la JSK. Ad d-nesmekti kan belli nezmer ad d-nawi akka un parcours ɣef Mass Milud Ḥemdi, newwi-t-id di le site umi qqaren Transfermarkt. Donc, Mass Ḥemdi ibedd d asleɣmay n l'USMA di 3 ɣuct 2015, armi d 30 ɣuct, armi d 30 juin 2016, umbeɛd yerza ɣer Lmerruk, anda ur yeqqim ara aṭas, yeqdec dinna di 5 juillet armi d 25 août, lmeɛna-s ccher neɣ qel. Umbeɛd yuɣal-d ar l'USMA di 12 novembre 2017 armi d 30 juin 2017, yeqqim la saison akini. Umbeɛd diɣenni yerza ar CSC ass n 5 furar 2021 armi d 30 ɣuct 2021, deg imir ar tura ur yelli ara, il est sans club akken qqaren. Donc, voilà, d wakini d Milud Ḥemdi i d-yuɣalen deg umkan n Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, i d wi temfaraq la JSK, akken t-id-tewwi di la page officielle-ines, tewwi-t-id belli d amfaraq à l'amiable, akken qqaren, c'est-à-dire mebla ma yella-d wayen n diri gar-asen, donc msefhamen, atah le communiqué i d-texdem la JSK, donc c'est une séparation à l'amiable, donc Ɛebdelqader Ɛemrani dayen iruḥ. Niqal nenwa imahat ad tṭewwel cwiya la JSK bac ad d-txeyyer asleɣmay. En attendant, ad yili d Rabeḥ Ben Ṣafi, d netta i d l'adjoint n Ɛemrani, d netta ara iqablen tilufa. Taggara, atan ihi, ur wwiḍent ara 24 tsaɛtin, tewwi-d la JSK asleɣmay nniḍen ajdid, Mass Milud Ḥemdi. Nettmenni-as, bien sûr, ad yexdem leqdic lɛali, ladɣa azekka, imi ad d-tili temlilit akked Paradou dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 6 tmeddit, donc ad d-tili temlilit akini ilmend n wass wis 7 n tilɣuɣa, akken teẓram, yettwawexxren, axaṭer lweqt-nni la JSK tikka-d di la Ligue des Champions africains, ara d-yuɣalen akka ciṭuḥ di décembre akini, ad d-yili le tirage au sort, umbeɛd di furar ad bdun ad uraren les poules, akken teẓram, ɣef temsalt akini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Neḍmeɛ azekka, aṭas n wawal i d-iffɣen di les réseaux, yeṭṭalaben bac akken ad rzun s waṭas yimsebɣiyen n la JSK, ad d-ḥeḍren timlilit n la JSK akked Paradou. La JSK tuḥwaǧ les points, attan deg umkan wis 15, 6 tneqqiḍin kan i tesɛa, lweqt ideg tetteddu-d la 13e journée, gar-aneɣ kra n wussan diɣenni, ass n 7 décembre akini, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil la JSK, ilaq ad tent-terbeḥ ma tebɣa ad taẓ ar zdat. La bonne nouvelle i teẓram la JSK quand même, d akken Mobilis ad d-tekcem ɣer tkebbanit la SSPA la JSK, d ayen izemren imahat ad s-yefru iɣeblan n yedrimen, bac ar zdat imyuraren ad uraren xir n wakken tturaren tura. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Donc, Mass Ḥemdi i d-yuɣalen ɣer, i d-yerzan ɣer la JSK, d netta ara yuɣalen d asleɣmay n la JSK. Ar tufat.